diolch i mam am ddysgu fi bobi. Dad am fod mor awyddus i drial yr holl fwyd a yn bennaf oll i Morfydd am ddewis fi. Owain Llyr Williams fel enillydd yr holl sialens a... Owain, ti di cysgu fewn. Mae'n amser i ddechrau ar y sialens nesaf. O, felly, sa'i di ennill yr holl sialense? Reit, fi'n dod nawr. Le mae Leia, de? Dwi yma ys oriaws. Dwi wedi gwneud 5 cacan yn barod. Ein sialens wythnos diwetha oedd creu bara byr biliwnydd, millionaires shortbread, a fi gasglodd y jackpot yn y pen draw. Ond beth fydd ein fawd blawdlyd wythnos yma? A'n bwysicach oll, pryd gawn ni ei bwyta? Wythnos newydd, sialens newydd. Da ni nôl yn y gegin ac yn edrych ymlaen i fod yn coginio eto. To bews, dwi wedi bod yn ymarfer adra. Wyt ti nawr? Does, tro dwythad. Cael yn ysbrydoli, t'mo? Well i fi watcho mas, de. Morfydd, beth yw'r sialens? Y sialens wythnos hyn yw i bobi 6 byns eisen gyda hifen a jam. Mae angen i chi wneud y byn, yr jam, yr hifen a'r icing. Mae lot i wneud, felly ewch amdani. OK. Iawn. Dy'r blawd. Rydyllu. Cychwynnwch gyda'r does, achos bydd angen gadael i'r toes i brofi mewn stafell twym am tua 45 munud. Siwgr. Chi good whisk. Good whisk. Neu y ti. Pan bod angen curo'r wy cyn dod o mewn yn gymysgedd y toes? O'n i gyd? Ti jyst yn rhoi bach mwy o air mewn i'r gymysgedd. Wy mawr wedi giro. Oedd yr wy na'n fawr? Sa'n gwybod. Sio chi mesur wy? Be sy'n digwydd os fi'n rhoi gormod o laff mewn, neu dim digon? Ti ddim eisiau rhoi gormod o laeth. OK. Neu bydd gormod o hylif yn y fe. OK. Mae e'n fyw! Ychwanegu dŵr. Iawn, felly wwan dwi angen ffeindio lle cynnas i'r toes gael y dryblu. Ti ar ei holi braidd o wain? Fi ar ei holi, ond fydd y prawf yn y profi. Da ni newydd roed y toes i'w brofi am 45 munud, ond mae yna gymaint mwy i wneud. Da ni angen wneud y jam o scratch, be ddigwyddodd i jyst nôl o'r siop. Da ni angen wneud yr icing o scratch, a'r hufen. 3 peth bydden ni ma drwy nos. Sa'n berson pwyllog iawn. Gan amlaf fydden ni syth mynd i'r gegin, neud lot o fes, taflu popeth mynd i'r bowlen a gobeithio am y gorau. Ond chi wedi gweld y buns icing na mae Morfydd wedi creu? Fi moyn cymryd yn amser a wneud yn siŵr bod nhw'n gywir, achos maen nhw'n edrych mor dda fi ffili aros i fita un gyda disied o de. Pwyll piau. Ti'n barod? Dwi yn. I ddatgelu y toes. Bibo. Oh! Waw! Mae wedi gweithio. Helo! Na'n siŵr bod digon. Ie, oce. Lle bod yn mynd yn sound yn y top. So beth dwi wedi bod eisiau gwneud, dwi'n mynd i wneud o. Elino! Felly chi moyn defnyddio cledr y llaw i dylino'r gymysgedd, a mae hwnna yn mynd i roi mwy o air i fewn. O! 100 gram! Ar ei ben! Sgil. Gen o'n 12 centimetr. Fi'n credu dyle ti ganolbwyntio ar dy hamfwr ti dy hun, ti'n gwybod?
ffwr â ni, felly da ni'n mynd i brofi hein am... Hanner awr. Profi nhw eto am hanner awr. Hanner awr. Pob lwc.